We the elephants from Thailand. We the elephants from Thailand. Welcome to our channel. Welcome. Welcome. Please note all our photos are taken by our mahout/caretakers. We all Thai elephants have our own channel on YouTube, and those photos is posted on our community tab on our own YouTube channel individually. Some photos are selected from video to let you know about us. This is just for your information. ขอเชิญท่องเที่ยวจังหวัดอุทัย Note, the music you hear in this video is Uthai Thani music and song. เริ่มที่ในเมืองอุทัยธานีออกพรรษาทุกปีว่ามีงานใหญ่มาเที่ยวชมงานตักบาตรเทโวงานบุญใหญ่โต Uthai Thani, Thai, pronounced ʔù.tʰāj, one of Thailand's 76 provinces, Changwat, lies in lower northern Thailand. Uthai Thani, Thai, pronounced ʔù.tʰāj, is a town, Thesaban Muang, in Thailand, capital of the Uthai Thani Province, in the upper central region of the country. It includes the entire Tambun Uthai Mai of Muang Uthai Thani district. The town is on the right bank of the Sakai Krang River, a few kilometers upstream from where it flows into the Chao Phraya. From Wikipedia, the free encyclopedia. ประเพณีไทยมาชมตำนานพุทธประวัตินวัดสังกัดขอเชิญท่านไปและชมขบวนแห่รถพระยิ่งใหญ่พุทธประวัติของไทยนั้นมีนานมา How to find Uthai Thani Province. The Uthai Thani Province is surrounded by the following: 1. Nakhon Sawan Province located in northeast. 2. Changwat Province, located in the southeast. 3. Suphanburi Province located in the south. 4. Thap Province and Kanchanaburi Province in the west. ขอเชิญพี่น้องทั่วท้องถิ่นที่สืบสานประเพณีทางศาสนาการท่องเที่ยวเทศบาลสื่อสารมาอบจ.นำพาเที่ยวอุทัยธานีเที่ยวแก่นมะกรูดตลาดกะเหรี่ยงบ้านไร่เที่ยวแก่นมะกรูดตลาดกะเหรี่ยงบ้านไร่บรรยากาศเชียงใหม่และเชิญไปเที่ยวสีน้องช้างน้องขยางสว่างอารมณ์ทับทันนิยมโคกระบือมากมีห้วยคดล้านตักตาก็มีของดีน้ำตกก็มีและทำข้าวมากมายป่าห้วยขาแข้งมรดกโลกไทยธรรมชาติพื้นใหญ่มีสัตว์ป่าไม้นานาวัดน้องกระดีหลวงพ่อเพื่อมีวัดป่า Uthai Thani is a province abundant in natural resources. It is a great province for outdoor adventure travel. The topography mostly includes forests and high mountains. Uthai Thani's forest lands are fertile with natural biodiversity, therefore, one wildlife sanctuary, Waikakaeng, has been registered as a World Heritage Site. เมืองนั้นมีหลวงพ่อเสมาน้ำตกไซเบอร์น้ำตกผาลมเย็น Waikakaeng and Thung Yai, HKK Thai, is an UNESCO World Heritage Site inscribed in 1991 and is the core area of Thailand's Western Forest Complex, WEFCOM, one of the largest forest landscapes in Southeast Asia. Waikakaeng is 2,880 square kilometer. Thung Yai is 3,647 square kilometer. Total is 6,527 square kilometer. วัดผาทังพระเด่น
เห็นงามสง่า As seen from the map, both the Thāṅ Narisuan Wildlife Sanctuary and Waikaka'eng Wildlife Sanctuary are adjacent parks. Note, Waikaka'eng Wildlife Sanctuary is in Uthai Thani Province of Thailand. The Thāṅ Narisuan Wildlife Sanctuary is in Kanchanaburi and Thap provinces of Thailand. วัดถ้ำเขาวงถ้ำเขาปาราถ้ำเกล็ดดาวงามตาถ้ำ Waikaka'eng Wildlife Sanctuary is one of most interesting wildlife watching location in Thailand. Due to relatively clear visibility through the forest and abundance of all sorts animals, it is very easy to spot wildlife. The sanctuary is home to largest population of tigers in Thailand. Other relatively common species are banteng, elephants and leopards. Although being one of best bird-watching destinations, it is quite unknown to many birders. วายงามดีถ้ำเขากว้างทองถ้ำเขาตะภาพสวนพฤกษศาสตร์หุบป่าตา Waikaka'eng is mainly hilly, consists of evergreen hill forest with Elaeocarpus dominating the riverbanks, semi-evergreen, deciduous and bamboo forests. The sanctuary has several large rivers surrounded by grassland. The sanctuary is one of Thailand's least accessible and least disturbed forest areas. ร้อยปีมีเมืองโบราณเมืองพระชนกจักรีหลวงวิจิตรคนดีสีแห่งเมืองอุทัยกราบไหว้หลวงพ่อ Feature of Waikaka'eng Wildlife Sanctuary, and they are as follows. Nature trail study, bird watching, environmental conservation camp. Visit the home of Sub Nakasathian. ที่วัดท่าตุงวัดงามเรืองรุ่งวิหารแก้วเชิญไปที่เที่ยวมากมายยังไม่ได้เอ่ยพี่น้องคนแต่งคนร้องต้องกราบขออภัยไปที่ Basic Thai language for elephants because Thai people see elephant as human. Nong mean younger sister or younger brother. Thai people respect other like relatives including animals they love, so they call Nong Nung for younger and Pi or Pi Phi for older. In every elephant's channel, you will read and hear our name as Nong together with name of elephant and Pi together with name of elephant. Fang mean miss, misses, so they called Fang, Fang, for female elephant. For ply and play that are fei, play for male elephant. เที่ยวอุทัยแล้วไม่ต้องอุทธรทำแล้วก็นอนในจังหวัดอุทัย Welcome to Waikaka'eng Wildlife Sanctuary at Uthai Thani Province, Thailand. My name is Thap Salao baby girl elephant. I am sweet, cute, wild baby girl elephant. Meet me in next video about my stay at Waikaka'eng Wildlife Sanctuary at Uthai Thani Province, Thailand from 28th April, 2021 to 13th November, 2020. What does Chang mean in Thai language? In Thailand, people call Chang, which means an elephant in Thai, Chang.